Nisam imao prve ljubavi, ali sam imao prve patnje. O takozvanoj ljubavi. Poslije se to nastavilo. Stalno u nekom grču, isprepadan pa željan, posrtao kao bejzbolaš. Malo amo, malo tamo, ipak u krugu. Trenutno nemam saznanja, ako ćemo bejzbolaški. Na kojoj sam bazi i koliko ima do kraja, jesam li u krugu ili duboko u publici, možda van terena. Ono što je stalno je patnja, koju zovem ljubav, grč kojeg miješam sa rutinom, isprepadanost koju nazivam strast.